Ase ensemo eyio y'ogochengera abaibori abasubati, nigo ensemo y'abarai aa banyara boigo bagwesokia na koyeboria eserekari enyare koba gekoenana ogosira goisaine gochia aase abasubati, erinde banyare koba bakwegendereria ase obogima bwabo bwa kera rituko. Bakoragwa nabo barenge koboria ekerogo kia obosubati ime y'ecounty ya Kisii Vicky Onderi nigo boigo na Julia Nyamao nigo boigo baboririe eserekari enyare koba gekwenekia ande neyanyare koba gekobeka enibo eisaine gochia ase chinyagitari erio gokonya abang'ina ande ne chingaki chioroiboro. Omosaki oito bw'amang'ana Brighton Makori nanyare koba agoikerana ase omoyega oyio na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Kobwatekana nogochengera kwe rituko ri'abamama ase ense engima, nigo bono omoroberi oyio gose omoyega oyio okorekana ase ensemo ya Nyantrago eyio ere ase wodi ya Ibeno. Today is Mother's Day, igo ngoteba pongezi sana ase abang'ina bonsi pi. Rituko ria rero nkobawisheria abamama bonsi pi happy Mother's Day. Kenya engima, diaspora ase mwabete abagusii bonsi abamama baito. Gati y'abasubati twakwana nabarabwo bakoragwa na Fiki Onderi na Julia Nyanchama nigo bono batogire rituko erio, na ekero batebirwe nemeroberio netakeire kobekwa erio gosiira abamama nonye nekero bakoibora. Amang'ana aria y'ogosiria abang'ina chingaki chiria bago transit korwa koba omosubati omoke gochia ase okoba omong'ina, yaani koba ng'ina monto. Abang'ina nabange twabeire tokora bagosiria amagima abo chingaki chiria bakoibora, ntete gosaba abanyagitari baito ase omoyo bw'ogwancha. Chingaki chiria abasubati baito bagochia konyora gose gochia kogonkia omwana, tiga barigererwe nobwangalifu obonene. Ebwenerete bono iga egento ngosaba national government e put more money ase under ministry of health, abanto babe educated, okonyora omong'ina even tari kogenda eclinic amanye naki omwana arenda. Otiga mpaka eteka omoerio ansa koiborera nyomba, okoiborera nyomba inyora na kende gionsi getware omochando tokonyara. Ne chiclinic chinyagitari chibekwe ang'e, na amarwa ama amanya abanyagitari baroo, egere ekero omong'ina akoenda gochia koiborera nyagitari, yanyora ebinto ebifaa bionsi mbiroo, buna sometimes nigo otakeire gokorerwa operation cesarean, kwanyora bi ebinto otakeire gokorerwa mbiyo. So enyagi eserekari ebeke more money in universal health care, buna twanyebwate through big four agenda last time, even this time I request the national government. Buna ebeke more emphasis ase amang'ana a health. Boigo Julia nigo anyarire gakoboria buna nonye nabamama bagoserekea gose bagochengera rituko riabo. Goetania abwo abasubati baminto, kago togochengera rituko eri, igo ntete kobasaba buna abasubati, chingaki chi'amaega twabeire titori konyora abasubati abange abarai goetera ogoaka gwaito chikura. Igo ntete kobasaba kamoranche mwakere abasubati abange chikura chingaki chia bosio. Boigo nigo amentire buna abasacha nabarabwo batakeire gosiira abasubati babo. Abagaaka, twabareganirie anene mono chingaki chiria abang'ina bakorwa korwa oboiseke gochia ase obogima obong'ina. Ninchu bera nabarabwo nyagitari aria chingaki chiria bakogonkia, eyio nere enchera engiya y'okorokia obwanchani. Igoro y'obogima gokong'a nigo bono banyarire bakoboria eserekari kobeka emerobrio y'abene eri gosiira omomama ekiagera nere ogokora emeremo emenene ase okorera abana. Chumi ekong'ete omwana bono iga enchara nonye kere buna ere nyomba iga abanto bakorera enchara, omong'ina nere ochandegete na abana baye. President oito Ruto, naintwe atorigererie abaswati ekiagera ntobwate obokong'u, abanto mbare babwate obokong'u nonye na okonywa na okonywa na okoragera batari konyora, naintwe batorigererie. Abang'ina nintwe tobwate eresponsibility yokorigereria na chifamiri chiaito chiarageire buya, abana bachire esukuru, na abana bachire nyagitari chingaki chiria babeire bakorwara. Igo ngoteba ng'a eserekari tiga ebwate ase amang'ana ya abang'ina, ebinto ebi bikokuna women development fund, ebinto ebi bikokuna women trust fund, chibesa ao ao egere abasubati baito kabagasaine korenda chifamiri banyore chibesa, bachake ebiasara bike bike, egere baminyokanie na uchumi eye yasarekire. Boigo nigo bamentire buna nonye bagochengera. Abasubati mbachandire chinchera gete ase chinyomba chiabo, noo mbaria batarasoka bare singles mothers, ntobwate obokong'u chinchera ao ao, ekero kende omonto arakonyore abwo agochara ase ebibogo noo mbosa igo, eserekari togotebia eserekari ng'a enyare goto korenda abamama mono. Kenga baria bagotire naende enyare kobachari nonya ne chibesa kobatomera, egere abang'ina abwo mbachie kogota bakwe, bakweiranana. Ngoriboteri getaseni kia Ndisi TV, erieta riane Brighton Makori.